Dzień dobry Państwu, witam w piękne, słoneczne, wtorkowe, dzisiaj wtorek? Dobrze, wtorkowe popołudnie. Minęła godzina 17, a to znaczy, że rozpoczynamy kolejną przygodę z historią i kolejny nasz odcinek z cyklu Wejherowana Karta w historii, a tym razem swoją wiedzą, bogatą wiedzą i doświadczeniem z zakresu historii naszego miasta, grodu Wejherowa, uraczy nas Piotr Szmand, osoby, której chyba przedstawiać Państwu nie trzeba, literat, kustosz działu prasy i literatury w naszym muzeum. Również człowiek, który zajmuje się historią, publikował już kilkadziesiąt artykułów w miesięczniku Pomerania, pasjonat, a więc uraczy nas swoją wiedzą, aby tutaj już nie przedłużać, powiem tylko, że wykład dotyczył oczywiście Pawła Pokory, Piotra Pawła Pokory, jego działalności, jego fabryki, która odcisnęła... Zacznę może od tego, że zaobserwowałem fantastyczną rzecz tutaj na sali, bo były rozmowy też na temat tego, gdzie była fabryka, że ktoś obok niej przychodził, gdzie to jest i to jest już coś. Bo to widać, że to fabryka żyje po latach zapomnienia w historii, w opowieściach, w myślach ludzkich, no i to mnie cieszy. A z tematem jestem związany osobiście, o czym powiem nie tylko przez nauk, ale o tym powiem w drugiej części. Zacznę może od rysu historycznego, bo to jest ważne, też i gospodarczego Wejherowa na przełomie XIX i XX stulecia. W Wejherowie, jak każda inna struktura przestrzenno-gospodarcza i społeczna wśród ośrodków miejskich o podobnej wielkości i pod tą szerokością geograficzną, czyli w Prusach Zachodnich ówczesnych, w latach 70. XIX stulecia i później posiadało pewien określony zespół cech charakterystycznych, które można uznać jako właśnie typowe. By je wymienić, należałoby pokrótce przyjrzeć się szerszemu kontekstowi historycznemu. Sytuacja Zjednoczonych właśnie Niemiec pod wodzą Wilhelma I i kanclerza Bismarcka była więcej niż pomyślna. Późniejszy rozwój potęgi cesarskiej II Rzeszy ze czasów Wilhelma II, włącznie ze zdobyczami kolonialnymi, bo nie wiem, czy Państwo wiedzą, Niemcy miały również kolonie w Afryce, a do dzisiaj na Pacyfiku są takie wyspy, które się nazywają archipelag Bismarcka. Także zdawał się procesem ciągłym, a nieustający wzrost znaczenia Niemiec na arenie europejskiej i światowej nie miał precedensu w dotychczasowej historii narodu zamieszkującego tereny od Akwizgranu po Kłajpedę, po niemiecku Memel, może z wyjątkiem cesarstwa w pierwszych wiekach drugiego tysiąclecia. Za silny na Europę, a za słaby na świat. To znane powiedzenie dotyczące Niemiec zdawało się, gdy chodzi o jego drugą część, coraz bardziej tracić na aktualności. Niemcy rosły. Nie miały sobie równej w Europie gospodarki, inwestowały na potęgę w przemysł zbrojeniowy i nawet planowały dorównać Wielkiej Brytanii potencjałem floty wojennej, co wprawdzie stawało się zamierzeniem zgoła fantastycznym i nigdy się nie powiodło, ale na przykład później, w czasie I wojny światowej, doszło do zadziwiającej sytuacji. Okazało się, że Royal Navy nie może zniszczyć niemieckiej marynarki na Morzu Północnym. Jedyne spotkanie między obiema flotami w pełnej sile w pobliżu Jutlandii zakończyło się jednym z największych militarnych remisów w historii. Wygrana wojna z Francją, której efektem gospodarczym były olbrzymie kontrybucje, 200 milionów franków, wcześniej to było więcej niż dzisiaj 200 milionów euro oczywiście, a konsekwencji politycznych właściwie nie da się przecenić. Pokój frankfurcki oprócz kontrybucji przyznał Niemcom Alzację i większość Lotaryngi, a Francji pozostawił likwidację cesarstwa, upokorzenie i spustoszenia w każdej dziedzinie. Niemcom przyniósł wiarę w siebie, czyli coś, co bywa w rozwoju narodów i państw najważniejsze. Uroczyste przyjęcie tytułu cesarza niemieckiego przez króla pruskiego nastąpiło 18 stycznia 1871 roku, gdzie, Państwo wiedzą, w Wersalu, czyli następne dla Francji upokorzenie.
Niemcy Zjednoczone, kierowane przez energicznych przywódców, mogły korzystać z zysków politycznych i gospodarczych. Te ostatnie wykorzystały znakomicie. W całym państwie za niedawno francuskie pieniądze powstawały nowe zakłady przemysłowe, infrastruktura komunikacyjna, budynki użyteczności publicznej. Jak tutaj nawet w Wejherowie na Kaszubach szkoły, poczty, ratusze, to jest wszystko pokłosie wygranej z Francją. Sytuacja demograficzna, w tym liczba mieszkańców, to sfera, bez uwzględnienia której nie sposób rozpatrywać dziejów Wejherowa w drugiej połowie XIX wieku. Liczba ludności miasta systematycznie wzrastała. Po upływie kolejnego półwieku, w 1895, to cytat z pracy Józefa Bożkowskiego zamieszczonej w historii Wejherowa, liczba mieszkańców osiągnęła prawie 6 tysięcy, a budynków mieszkalnych 327 z 1159 ogniskami domowymi. Oznaczało to podwojenie liczby mieszkańców i wzrost liczby domów zamieszkałych teraz przez 3-4 rodziny. Sygnalizuje to rozwój budownictwa wielorodzinnego, coraz bardziej typowo miejskich kamienic, w tym czynszowych, ale nie tylko. W 1907 roku było w Wejherowie, czyli w czasach apogeum firmy Pawła Pokory, było już 8389 mieszkańców, 405 budynków i 1701 mieszkań. Stosunki narodowościowe miały do pewnego stopnia przełożenie na sferę życia, która dla miasta w tamtym okresie była bodaj najważniejszym czynnikiem kształtującym wizerunek ośrodka dynamicznego i uczestniczącego w ogólnych przemianach cywilizacyjnych. Rolę dominującą odgrywali Niemcy, posiadając przewagę we wszystkich sektorach gospodarczych. Również procentowo stanowili siłę niemałą. Stefan Ramund, autor statystyki ludności kaszubskiej, analizując skład wyznaniowo-narodowościowy mieszkańców w poszczególnych powiatach i miejscowościach kaszubsko-pomorskich, ustalił, że na 8 lat przed końcem XIX wieku na ogólną liczbę 41 tysięcy ponad obywateli powiatu wejherowskiego żywioł kaszubsko-polski stanowił nieco ponad 2/3, a pozostałą część Niemcy i nieliczni Żydzi. Natomiast w samym mieście sytuacja przedstawiała się odwrotnie. Wśród 5546 mieszkańców tylko 1306 stanowili Kaszubi i Polacy, 160 Żydzi, a pozostałe Niemcy. W tym, uwaga, 1983 katolików i 2292 ewangelików. Czyli w Wejherowie, jak Państwo z pewnością wiedzą, nie było tak, że Polak, Kaszub, katolik, a Niemiec ewangelik. Tutaj no, i tych było wśród Niemców po połowie. Ważnym elementem struktury gospodarczej miasta były instytucje i zakłady komunalne, których zadaniem było świadczenie usług jak najszerszym warstwom w Wejherowie. W drugiej połowie XIX stulecia zaszły tu wielkie zmiany, a inicjatywa państwa i w konsekwencji samorządu była przemożna. W 1870 roku została oddana do użytku linia kolejowa Gdańsk-Koszalin-Szczecin-Berlin. Przechodziła przez Wejherowo, które dzięki niej zyskało również dworzec, dzisiaj remontowany. Zbudowano gazownię oraz układ wodociągowy i kanalizacyjny. Prawdopodobnie bez francuskich pieniędzy też by zbudowano, ale nie wiadomo, czy tak dobrze i czy tak szybko. Czyli bądźmy wdzięczni Francji za przegraną wojnę. Powstała rzeźnia miejska, taki teraz bardzo nieekologiczny temat. Na ówczesnych peryferiach miasta znalazł swą siedzibę rozległy kompleks szpitala psychiatrycznego. Jeden z większych w Niemczech. Prywatne zakłady produkcyjne dawały zatrudnienie, pomnażały dochód mieszkańców Wejherowa i poprzez podatki wzbogacały kasę miejską. Ożywienie gospodarcze, jakie możemy zaobserwować po wygranej z Francuzami wojnie i po zjednoczeniu Niemiec, sprawiło, że potencjał ekonomiczny Wejherowa zwiększył się wydatnie. I to już było ostatnie zdanie ze słowem Francja. Także nadal oczywiście mamy tu do czynienia z niewielkim miastem, ale Wejherowo wyróżniało się wielkością dosyć znacznie na tle ośrodków takich jak Puck, Kościerzyna czy Kartuzy. No Kartuzy nawet wprawdzie były siedzibą powiatu, ale nie były miastem w tym czasie, co było ewenementem. Cementownia w pobliskim Bolszewie, wielorako związana z Wejherowem, stanowi przykład zakładu nowoczesnego i dużego, zwłaszcza w stosunku do wielkości miasta i wsi, na której terenie była zlokalizowana.
W 1889 roku przez powiększenie kapitału zakładowego spółki Cementownia i kręgu jej udziałowców zakład ten stał się jednym z najnowocześniejszych i największych w Prusach. Przetrwał później złożone czasy zmiany przynależności państwowej. Znaczące były m.in. zakłady Eichlera produkujące tabakę, fabryka obuwia Antona Lemana oraz zakład produkcji wody mineralnej i innych napojów Konkenu. Działała prężnie drukarnia Brandenburga. Działały 3 tartaki, 2 browary, fabryka mydła. Rozwój zakładów użyteczności publicznej oraz firm wytwórczych możliwy był także dzięki instytucjom finansowym. Na ich działalności korzystali również wejherowianie, których lokaty oraz inne formy oszczędności, czy w ogóle wszelkie operacje finansowe, obsługiwane były przez coraz nowocześniejsze podmioty specjalizujące się w tego typu działalności. Rynek kapitałowy zaczynał już przypominać ten, który przetrwał aż do rewolucji informatycznej pod koniec XX wieku. Istniały filie rozmaitych banków. Szczególne miejsce wśród instytucji finansowych miasta zajmowała Miejska Kasa Oszczędnościowa, die Stadtsparkasse, powołana do życia na 2 lata przed końcem XIX stulecia. W 1907 roku na 731 książeczkach kasy łączna kwota wkładów wynosiła, nie wiem czy Państwu to dużo powie, mnie nie, bo to było 397 275 marek i 42 feniki, ale znawcy twierdzą, że było to jak na taki ośrodek miejski bardzo dużo. Polacy będący wejherowi w mniejszości, gdy mowa o przemyśle i handlu, posiadali jednak kilka znaczących instytucji finansowych i gospodarczych. W roku 1906 powstał Bank Kaszubski, którego założycielem i pierwszym dyrektorem był emerytowany sędzia z Sopotu, zasłużony dla polskości Pomorza Alfons Chmielewski. Istniały spółki handlowe Kupiec, Bazar, Merkury. Działalność tych instytucji okazała się ekonomicznym, dzięki któremu miejscowa społeczność kaszubsko-polska nabierała pewności siebie i mogła gromadzić się wokół inicjatyw mających na celu nie tylko wymierne korzyści ekonomiczne, ale również skuteczną rywalizację z Niemcami. Handel obejmujący nie tylko Wejherowo, ale i powiat oraz dalsze okolice, szczególnie obszar rejencji gdańskiej i kwidzyńskiej, dzięki ogólnemu rozwojowi gospodarczemu stał się prawdziwym krwiobiegiem miasta, w dodatku dającym zatrudnienie coraz większej liczbie mieszkańców. Powstawały nowe, niektóre bardzo eleganckie sklepy, oferujące na przykład luksusową konfekcję damską i męską. Z tych czasów w Polsce znamy takie ładne określenie składy bławatne na przykład. Tradycyjne dla ośrodków miejskich i małomiasteczkowych oraz wiejskich rzemiosło było ważnym elementem dopełniającym wizerunek gospodarczy Wejherowa. Wytwórczość pozafabryczna i sektor napraw, mimo wzrastającej konkurencji ośrodków przemysłowych większych miast, trzymały się mocno, odpowiadając na potrzeby i przyzwyczajenia miejscowej ludności. Fabryka Piotra Pawła Pokory, czas do niej przejść. Piotr Paweł Pokora urodził się 25 stycznia 1856 roku we wsi Bondecz w Pilskiem, na Krainie, w ówczesnym powiecie wyżyskim, w wielodzietnej rodzinie Tomasza Jana, który był nauczycielem, i Justyny z domu Mrozowskiej. Matka Pokory zmarła w domu syna w Wejherowie 23 stycznia 1898 roku. W dorosłym życiu Pokora używał jedynie imienia Paweł z wyłączeniem akt stanu cywilnego i aktów notarialnych. Posiadał wykształcenie nauczycielskie. Wiosną 1888 założył w Gdańsku fabrykę cygar, tytoniu i papierosów. Przy zakładzie funkcjonował sklep firmowy i od 1891 agencja Gazety Gdańskiej, której fabrykant był udziałowcą. Należał do aktywnych członków społeczności polskiej w Gdańsku. Między innymi w roku 1991 był w składzie komisji teatralnej Towarzystwa Bratniej Pomocy Jedność, a w 2 pierwszych miesiącach roku następnego pełnił funkcję prezesa organizacji. Ustąpił ze stanowiska w kwietniu tego roku po przeniesieniu fabryki i zmianie miejsca zamieszkania do Wejherowa. Jego związki z Gazetą Gdańską nie ustały jednak. Pokora w 1904 roku znalazł się pośród pierwszych akcjonariuszy Towarzystwa Wydawniczego Gazeta Gdańska.
Zakład Piotra Pawła Pokory zatrudniał w 1912 roku około 300 osób. W innych dokumentach niż te, z których tutaj korzystałem pisząc referat, jest informacja o 200 osobach. Myślę, że mogło to być na przestrzeni kolejnych lat, uzależnione od koniunktury gospodarczej, dekoniunktury, rozwoju albo ograniczeniach w firmie. W każdym razie od 200 do 300 osób naraz tutaj pracowało zawsze. Był to największy zakład polski w Wejherowie, być może w ogóle w Wejherowie, i największy na całym obszarze Kaszub zakład polski. Niemiecka nazwa już w czasach wejherowskich fabryki brzmiała Zigarettenfabrik von Paul Pokora Neustadt-Westpreußen. Jak to brzmi? Nazwa własna stosowana potocznie, ale i na reklamach oraz na samym towarze to Maszalach, co znaczy po arabsku tego chciał Bóg, ale nie w znaczeniu dopustu Bożego, raczej podziwu. Tak doskonałą rzecz spodobało się stworzyć Bogu ludzkimi rękoma. A przy okazji brzmiało egzotycznie, orientalnie. Nazwa polska nie była stosowana konsekwentnie. Fabryka cygar, tytoniu i papierosów to tylko jeden z kilku wariantów. Na zachowanej wizytówce można przeczytać: Paweł Pokora, fabryka cygar, tytuni, jak się dawniej mówiło, i papierosów w Maszalach. Wizytówka owa zawiera ponadto dane: telefon numer 39, konto bankowe, Bank Kaszubski, Wejherowo. Założona, ta data jest pewna, 15 kwietnia 1888 roku. Tyle, że jeszcze wtedy w Gdańsku. Teren fabryki obejmował plac na skrzyżowaniu ulic w Niebowstąpnie i Gdańskiej. Tutaj mają Państwo na tej reklamie poczet, w trakcie można tutaj podejść i zapoznać się. Tutaj taka dygresja, będę jeszcze mówił o pomieszczeniach fabrycznych, które były na terenie zakładu. Potem będzie można sobie zabrać, takie ulotki też mam wydrukowane, ale też jest tutaj na tym plakacie bardzo ładnie wyszczególnione poszczególne działy, dzięki którym powstawały cygara i papierosy. Do dziś zachowało się kilka budynków od strony ulicy w Niebowstąpienia, współcześnie funkcjonujących jako budynki mieszkalne. Tak duży zakład produkcyjny musiał rzecz jasna posiadać ściśle wyodrębnione działy, których zadaniem była realizacja kolejnych etapów produkcji oraz logistyki. W niemieckojęzycznej publikacji reklamowo-okolicznościowej z okazji 25-lecia firmy zamieszczono cenne ilustracje, na podstawie których można odczytać wiele miejsc na terenie fabryki. O tym wspomniałem. Jak również przyjrzeć się pewnym rysom ówczesnej obyczajowości biurowej i organizacji wytwórczości. Na ulicy w Niebowstąpienia mieścił się dwupiętrowy budynek biurowy Comptoir von Paul Pokora. Tak jest na tych ilustracjach, tak są one podpisane, w którym urzędował właściciel. Tam też znajdowała się część administracyjna. Wnętrza zgodne z duchem epoki, solidne biurka i pulpity z ciemnego drewna, kałamarze itd. Od wewnętrznej strony, tuż za budynkiem, rozpościerał się duży plac, służący do załadowywania i transportu towarów, na które od strony ulicy Gdańskiej przez obszerną bramę wjeżdżały wozy konne. Plac przedzielony był wewnętrznym budynkiem równoległym do ulicy w Niebowstąpienia, posiadał piętro i strych. Tabak Lager, tę nazwę nosił magazyn z regałami niemal pod sufit, na których składowano paczki z wytworami firmy Maszalach. Pakami i paczkami był zapełniony również środek pomieszczenia. Tabak Schneider był miejscem, w którym cięto i szatkowano tytoń. Schneider to krawiec po niemiecku zresztą. W procesie tym wykorzystywano m.in. mechaniczne, więc cięcie też się kojarzy. W procesie tym wykorzystywano m.in. mechaniczne urządzenie napędzane silnikami parowymi, charakterystyczne dzięki znacznych rozmiarów bębnom. Fabrikationsraum, Arbeitsraum to duża hala fabryczna na planie prostokąta, w której umieszczone były w dwóch rzędach poczwórne pulpity ze stanowiskami dla kobiet zaangażowanych w bezpośredni proces produkcji cygar, cygarylosów i papierosów. Kartonażen fabryk. W sali tej pakowano towar do pudełek, paczek i kartonów. Papierowa partia tych opakowań musiała być płaska i przed umieszczeniem w nich towaru należało złożyć papier zgodnie z określonym wzorem bądź perforacją, tak jak to czynimy dziś na poczcie przy wysyłce paczki. Asortyment fabryki Maszalach do dziś zadziwia swoim bogactwem.
Można wyodrębnić zasadniczą gałąź produkcyjną, czyli wyroby tytoniowe, jak też akcesoria służące przechowywaniu tychże wyrobów i towarzyszące paleniu. Gdy mowa o wyrobach tytoniowych, najpierw wymienić należy sztandarowy produkt zakładu cygara. Liczba ich odmian naprawdę zdumiewa. Gatunki tytoniu, kształty i wreszcie nazwy to prawdziwy kalejdoskop. Wiele cygar miało nazwy hiszpańskojęzyczne, w końcu to świat iberoamerykański jest ich ojczyzną. Flor de Aroma, Flor de Garcia, Indianos, Lora, Menado, Plantador, El Premio, Tierra. Znaczące jest jednak, że część cygar wyraziła nazwy polskie i to nawiązujące do najdumniejszych momentów ojczystej historii, jak na przykład Jan Sobieski, Kazimierz Wielki, Wołodyjowski. Pośród papierosów jeszcze więcej polskich akcentów. Wanda, Poniatowski, Sygmuntowskie, ale i Pokora żółte czy Pokora białe. Być może część asortymentu eksportowana była na rynek Cesarstwa Rosyjskiego, gdyż pojawiają się rosyjskie żółte, Petersburg i moskowskie. Nie moskiewskie, tylko właśnie moskowskie. W odróżnieniu od cygar, egzotyczne nazwy papierosów nawiązują również do Orientu. Mech Ali, sultan egipskie. Ciekawostką jest, że 3 gatunki papierosów nawiązują nazwą do imion dzieci Pawła Pokory: Anna, Roman, Stefan. Cygarilosy, czyli cygaretki, miały nazwy rozmaite: karaibskie, El Besito Havanillos, niemieckie Ankerherz, Knickebein, Mein Ideal i rzecz jasna polskie, kochanka albo krakowskie. Czyli można palić kochankę. Na cześć żony fabrykanta oferowano też cygarilosy o nazwie Konstancja. Do rodziny przejdziemy wkrótce. Anegdota mówi, że cygara zwijane były na biodrach i udach co urodziwszych pracownic, co jest oczywiście fikcją. Podobne opowieści spotkać zapewne można w przypadku każdej fabryki produkującej tego rodzaju wyroby. Firma oferowała ponadto tabakierki, na przykład 6,5 cm z srebrnym upiększeniem, czy 8 cm długa z brzozowego drzewa z rzeźbami. To są cytaty oczywiście. Pokora nadmieniał przy okazji: moje tabakierki pomimo taniości odznaczają się wielką trwałością i elegancją i uchodzą w kołach zażywaczy co najlepsze. Oferowano również tabakę, na przykład brunatną kachlinkę, czarną kachlinkę, kowieńską, makubę oraz tytuń, jak wtedy mówiono, rosyjską mięszankę, turecką mięszankę i inne. Prawdziwy palacz posiada fajkę. Pokora proponował fajkę z przykrywką, fajkę sucho palącą się, fajkę z celuloidowym zakończeniem. To była nowość. Asortyment oferowany przez Marszalach uzupełniały tabaki do rzucia. Lady Twist, na przykład taka nazwa, Schickmansgarn, gilzy do papierosów, paryskie przez Z, Hublon, paryskie Meabadi, wiedeńskie Hublon, wiedeńskie Me. Maszynki do robienia papierosów, krótkie i długie, etui do cygar i papierosów. Zbyt produktów wytwarzanych w fabryce Pokory to swego rodzaju zagadka. Z uwagi na skromność materiału źródłowego, trudna do rozwikłania. Często jesteśmy w tej kwestii skazani na anegdoty w rodzaju tej, że podobno cygara wejherowskiej fabryki należały do ulubionych przez Sir Winstona Churchilla. On musiałby mieć wtedy z 20 parę lat, kiedy była to fabryka, ale może. Tego rodzaju historii przyjemnie się słucha, niemniej przypuszczać należy, że mają tyle wspólnego z realiami, co pewien tajemniczy mieszkaniec Szkocji z jeziora Loch Ness. Fabryka na Szalach się rozwijała. Z inspiracji księdza Sychowskiego, również w celu umożliwienia pracy robotnikom polskim, Pokora założył filię fabryki w Świdnicach, w porach tucholskich. Zachowała się kartka pocztowa z odręcznym pismem Pawła Pokory, datowana na 23 lipca 1898 roku. Odpowiadając na pańskie zapytanie z dnia 21 bieżącego miesiąca, informuję, że realizacja dużych zamówień nie pozwala mi na wysłanie małych partii próbek towarów. Proponuję zakup za 3 marki wzorów asortymentu. Jestem przekonany, że towar się panu spodoba. Z wyrazami szacunku, Paweł Pokory. Udział w prowadzeniu fabryki mieli członkowie rodziny Pokory. Żona Konstancja z domu Donajska,
urodzona 27 lub 17 lutego 1862, zmarła w 1938 roku. Córka Augustyna i Józefiny Doroty, urodzona w Gniewie jako Augusta Józefina Konstancja, według słów prawnuczki Piotra Pawła Pokory, Krystiany Kosińskiej i tradycji rodzinnej, była osobą energiczną i zaradną. Pomagała wydatnie mężowi w prowadzeniu firmy, mimo licznych obowiązków domowych. Pamiętajmy, że były to czasy, w których oczywistością było, że to mężczyzna składa wizyty u notariusza w banku, sygnuje swoim podpisem dokumenty urzędowe i handlowe oraz prowadzi rozmowy finalizujące kontrakty z dostawcami, pośrednikami itd. Dlatego też dziś nie jesteśmy w stanie zweryfikować roli Konstancji Pokorowej w firmie prawnie należącej do jej męża. Tutaj ja bym jednak nie lekceważył rodzinnej tradycji i myślę, że rola Konstancji była duża, a w następnych minutach się przekonamy, że sam Pokora bardzo się lubił zajmować pisaniem wierszy, prowadzeniem chóru i tak dalej, a czarna robota to żona się przydawała do tego też rzeczywiście. Drugą z kobiet, które za czasów świetności firmy miały udział w jej funkcjonowaniu, była, znów według tradycji rodzinnej, której nie ma powodu nie wierzyć, siostra Pokory, Rosalia, urodzona 27 września 1874 roku. Była to osoba o rzadkich umiejętnościach. Potrafiła z zamkniętymi oczami poznać po samym aromacie gatunek tytoniu, a w ramach gatunku ocenić, czy tytoń jest wystarczająco suchy lub wystarczająco wilgotny. Czy nie ma w nim niskogatunkowych domieszek, czy tytonia aromat jest odpowiedni, czy nie jest go za dużo lub za mało. Prowadziła również buchalterię. Rosalia Pokorówna nie wyszła za mąż. Była kobietą o ciemnej karnacji i bujnych czarnych włosach. Brat był potem łysy. Pokora miał 4 dzieci. Romana, urodzonego w 1889, późniejszego spadkobiercę fabryki, którą w 24 roku przeniósł do Sopotu. Stefana, urodzonego rok później, artystę malarza, autora m.in. płaskorzeźby głowy Chrystusa, która jest na nagrobku Pokorów na Starym Cmentarzu. Od 1909 roku mieszkającego w Weimarze. Alfonsa, urodził się w 1893, właściciela fabryki cygar w Gdańsku. W 1909 wyprowadził się do Czerska. Oraz Annę, urodzoną około 1900 roku. I tej Anny potomkowie, właściwie potomkinie, mieszkają do dzisiaj w Wejherowie. Warto dodać, że córka Pokory, Anna, była żoną, głośno teraz będzie, była żoną Stanisława Tapera, znanego wejherowskiego lekarza, wiceburmistrza Wejherowa od stycznia 1939 roku do momentu wkroczenia do miasta wojsk hitlerowskich. Stanisław Taper podczas I wojny światowej służył w armii austro-węgierskiej jako lekarz wojskowy, później był lekarzem drugiego pułku szwoleżerów w armii generała Hallera i brał udział w wojnie polsko-bolszewickiej, m.in. w marszu na Kijów. Do Wejherowa dotarł z Hallerczykami i osiadł tu na stałe. Annę Pokorównę poślubił 20 lipca 1920 roku. I tutaj ja w tak zwanym międzyczasie, żeby Państwu trochę urozmaicić, puszczę powiek, gdzie to było zaproszenie na ślub Anny. Tylko ja przepraszam bardzo, w tej chwili tego nie mogę znaleźć, potem znajdę, tak? I Państwu pokażę też. No nie wiem, gdzieś mi umknęło. Tutaj jest. Trudno. Tutaj. Znaczy ślub się już odbył, trudno, ale mogą Państwo uczestniczyć w takim kształcie, podejrzewam, symbolicznym. Synowie Pokory w części ulegli germanizacji, chociaż na przykład Stefan, artysta malarz, na początku okupacji niemieckiej interweniował u władz w obronie rodziny siostry Anny. W roku 1994 pod Berlinem żyła jeszcze córka Stefana, Sabina. Piotr Paweł Pokora zmarł w Wejherowie 21 września 1912 roku i spoczął w rodzinnym grobowcu na Starym Cmentarzu. Coś o fabryce. Pracownicy posiadali określone uprawnienia i ułatwienia socjalne, nie tak znowu częste w tamtych czasach i realiach.
Działały kasa oszczędnościowa i kasa chorych, rodzaj ubezpieczalni na wypadek kłopotów zdrowotnych. Cechą wyróżniającą fabrykę był nacisk jej właściciela na działalność kulturalną i w konsekwencji na podtrzymywanie polskości. Polacy, Kaszubi z najdalej na północ wysuniętych ziem dawnej Polski dopiero musieli się uczyć tego, co dla ich rodaków z południowego Pomorza i Wielkopolski było oczywiste od dawna. W Maszalachu działała biblioteka specjalizująca się w literaturze polskiej. W mieście o dominującej roli Niemców i kultury niemieckiej był to wyłom znaczący. Charakterystyczny dla końcowych lat XIX stulecia wzrost kultury muzycznego, w tym zwłaszcza chóralistyki polskiej w większych i mniejszych ośrodkach. Także w fabryce Pokory powstał chór, towarzystwo śpiewacze złożone z pracowników i ich rodzin. W przywołanej publikacji jubileuszowej z 1913 roku, tej niemieckojęzycznej, umieszczona została fotografia przedstawiająca chór fabryki Maszalna. 33 panie w młodym wieku w strojach własnych, trzymające przed sobą na kolanach nuty. Chórzystom towarzyszy dyrygent. Doskonałym świadectwem artystycznej pasji fabrykanta i aktywności muzycznej jego pracowników jest zachowany do dziś w kilku egzemplarzach śpiewnik grany sumptem Pokory w Gdańsku przez Pelagię Polęcką. Jego pełny, iście barokowy tytuł brzmi. I zanim wybrzmi tytuł, pokażę Państwu, rzucę w obieg śpiewnik właśnie oryginalny. Jego pełny, iście barokowy tytuł brzmi. Śpiewnik polski, zbiór najużywańszych piosenek różnej treści, oferuje swym szanownym odbiorcom Paweł Pokora. Fabrykę cygar, papierosów i tytoniu w Wejherowie, Neustadt-Preußen, założona 15 kwietnia 1888 roku. I teraz Państwu przeczytam fragment wstępu, po którym to fragmencie będzie też jasne, czym chyba najbardziej lubił się zajmować Paweł Pokora. Pisaniem, podejrzewam. Palenie i śpiew należą prawie tak samo do siebie jak palenie i picie. Skoro chmurki niebieskie powoli w górę się wznoszą i częstokroć różne dziwaczne przybierają kształty, rosną, a wreszcie w niwecz się obracają i fantazja się ożywia, pożąda zadowolenia i orzeźwienia duchowego. Wtedy to rozbrzmiewa śpiew. Dźwięczne tony wraz z pełnym znaczenia słowem poety łączą się w jedną całość, aby ożywić i pokrzepić serce i ducha. Mianowicie nasze niezrównane piosenki polskie posiadają dla swej wzniosłej poezji niezrównaną wartość. Jeżeli wśród sympatycznych chmurek tytuniu pieśń wesołą się zanuci, wtenczas i oko nasze jakimś żywszym, zbłyśnie blaskiem, a nawet dusza obarczona troską i smutkiem na jakiś czas odetchnie i zapomina o ciężarze, który ją przygniata. Koniec cytatu. Śpiewnik zawiera kilkadziesiąt pieśni polskich bez podanych tytułów i zapisu nutowego. Jedynym wyróżnikiem kolejnych utworów są numery porządkowe. Repertuar jest wielce zróżnicowany. Są tam pieśni religijno-refleksyjne, ach mój Boże, ach mój Panie, źle na świecie źle, patriotyczne, bracia Sokoły, nabierzmy ducha, niech siła u nas się wzmaga, wojenne, a kto chce rozkoszy użyć, musi iść w ułamy służyć, miłosne. Blady księżyc świecił nam, kiedy lubą w cieniu drzew całowałem pierwszy raz, humorystyczne. Była babulinka z rodu bogatego, miała koziołeczka bardzo rozpustnego. Znamienne jest umieszczenie na końcu śpiewnika dokładnego katalogu wyrobów tytoniowych firmy Maszalach i galanterii służącej paleniu oraz zaszywaniu tytoniu, wraz z cennikiem i informacjami o rodzaju opakowań sprzedawanych wyrobów, na przykład cyrkara w paczce po 15 sztuk. Śpiewnik żył później swoim życiem. Nierzadko, jak mówią przekazy rodzinne sięgające czasów istnienia Maszalachu, podczas pracy w fabryce śpiewano polskie pieśni, również te, które znalazły się na kartach publikacji Pokory. Aktywność społeczna właściciela firmy przejawiała się również w inicjatywach pozafabrycznych. W 1902 roku był współzałożycielem Polskiej Spółki Handlowej Kupiec, organizacji zasłużonej dla polskiego życia gospodarczo-społecznego na trudnym terenie północnych Kaszub. W 1905 roku fabrykant pomógł rozpocząć działalność gospodarczą Antoniemu Miotkowi, późniejszemu działaczowi narodowemu z Pucka. Fabrykantowi przez cały czas wejherowskiej aktywności leżało na sercu kultywowanie i rozwój polskości. Na przykład w 1910 roku
na terenie własności przemysłowca odbyło się zebranie założycielskie filomatów wejherowskich. Znaczenie fabryki Piotra Pawła Pokory dla miasta uznać można za duże i wymierne, gdy mowa o konkretach, faktach i liczbach. Zatrudniał on około 300 osób na raz, o tym już wspominałem, a pamiętać należy, iż na przestrzeni całej działalności zakładu liczba ta łącznie była znacznie wyższa. Do tego dodać trzeba bezpieczeństwo finansowe rodzin, osób zatrudnionych, związane bezpośrednio z bezpośrednimi poborami i różnymi formami ubezpieczeń powszechnie praktykowanymi w firmie. Wymierna jest działalność kulturotwórcza. Biblioteka Puli to pełnienie jego działalności w postaci śpiewnika, z pewnością organizacja koncertów, rozmaitych popularnych wtedy odczytów i innego rodzaju spotkań. Wszystko to sprawiało, że ludność polska mogła utwierdzać się w swojej tożsamości narodowej pośród żywiołu niemieckiego, jaśniej definiować cechy odróżniające je od Niemców. Obudzenie nieco uśpionego, zwłaszcza w porównaniu z południem Pomorza Nadwiślańskiego, Wielkopolską i Górnym Śląskiem, ducha polskiego, było w tamtym czasie i w tamtych okolicznościach ważne. Naprawdę jednak tego rodzaju działalność miała zaprocentować pod koniec I wojny światowej, już po powrocie Pomorza, w tym Wejherowej okolic do Polski. Polacy, Kaszubi, świadomi byli, że rywalizacja z Niemcami ciągnęła się od pokoleń, że były tu polskie organizacje finansowe i kulturalne, były polskie zakłady pracy. Prawdą jest, że Niemcy na skutek własnych niewątpliwych zdolności i pracowitości, ale także dzięki pomocy cesarskiego aparatu państwowego dominowali w gospodarce, handlu i rzemiośle. Jednakże świadomość, że i polskie, kaszubskie życie istniało w mieście, dawało od 10 lutego 20 roku władzom polskim, a i polskiej społeczności mocniejszą legitymację, również moralną, do przejęcia władzy z rąk Niemców. Nie przetrwała wprawdzie długo fabryka następców Piotra Pawła Pokory, niemniej wybuch aktywności polskiej w każdej dziedzinie życia po roku 20 wskazuje, że i z tego wcześniejszego ziarna wrosło coś, co procentowało w dwudziestoleciu międzywojennym i do dziś określa tożsamość północnych powiatów Kaszub. To jest tyle, jeśli chodzi o samą fabrykę. Ja teraz Państwu parę słów jeszcze powiem na temat książki Fabryka Pokory, którą napisałem jako trzecią część spraw inspektora Ignaca Brauna. Właściwie przypadkowo zetknąłem się z Pokorą. Oczywiście chodząc po starym cmentarzu w Wejherowie znałem ten grób. No, czytałem nawet, że grób rodziny Pokorów, Paweł Pokora i tak dalej. Pewnego dnia z żoną sobie spacerowaliśmy potem w cmentarzu i szedł pan Władysław Kepka. Myśmy akurat stali przy tym grobie. Nawiązała się rozmowa i okazało się, że on jak na każdy temat związany z Wejherowem wie bardzo wiele, o ile nie wszystko. I przy tym, że zna jeszcze prawnuczkę Pawła Pokory, panią Krystianę Kosińską, która mieszka na ulicy Hallera. I tak się to zaczęło. Otrzymałem numer do pani Krystiany, zadzwoniłem. Poszliśmy do niej z wizytą. Wiele informacji, które są w tym referacie, na przykład dotyczące Rozalii, tej siostry, która była takim kiperem tytoniowym, dotyczące roli Konstancji, która trzymała tą firmę mocną kobiecą ręką, to są informacje rodzinne i tego się nie znajdzie na kartach ani historii Wejherowa, ani książek innych monograficznych opisujących Wejherowa w tamtych czasach. Natomiast z panią Krystianą Kosińską przyniosła też takie niespodziewane dla książki elementy w postaci kulinarnej czysto. Pani Krystiana poczęstowała nas takimi babeczkami czarnymi z chili, bardzo pikantnymi i bardzo czekoladowymi. One zostały wykorzystane w książce. W książce mój przodek, że tak powiem, inspektor Braun, jest z wizytą w domu Pawła Pokory, jego żony i zostaje poczęstowany czym? Oczywiście babeczkami z chili. Więc to są takie inspiracje, które potem się pojawiają. Co do dalszych czasów fabryki sytuacja się przedstawiała dosyć smutno, ponieważ no, syn Roman nie miał już specjalnie inklinacji do biznesu. On jeszcze tą fabrykę prowadził nawet potem w Gdańsku, w Sopocie próbował bodajże i albo poszerzył asortyment, albo
albo przebranżowił, bo myślał o sprzedaży kilimów, dywanów, tego typu, a więc w ogóle no, w grę wchodziło zwężenie asortymentu dotyczącego tytoniu. No i to by było tyle na temat fabryki Pokory, po której nie zostało prawie nic oprócz paru budynków. No, został piękny portret, zostały wnętrze uwiecznione na plakacie. Książka jeszcze, która się pojawiła, no i wzmianki, które są w historii Feigerowa, w wielu innych publikacjach, które mają po jedno zdanie, po dwa, po trzy, a tymczasem znaczenie zakładu w tamtych czasach było uważam, bardzo duże co prawda też i dla polskości, ale i dla ekonomicznego rozwoju miasta. To chyba by było wszystko. Czy są jakieś pytania może dotyczące fabryki? Jak długo działa fabryka, jak została przeniesiona do Sopot? Bo ja pamiętam jeszcze na przełom lat 70., jak można było u nas kupić właśnie takie te cygaretki i cygara w ogóle w Wejherowie. Bo pamiętam, że na dziadka kupowali. Już nie. Firma została zlikwidowana. Znaczy nie wiem, co się działo z tymi budynkami później. W każdym razie po śmierci Pokory syn Roman przejął zakład całkowicie. On stwierdził, że chce przenieść się do Gdańska, do Sopotu. On miał żonę Niemkę, która była śpiewaczką i pianistką, Friedl Pokorowa. To była Niemka z wolnego miasta Gdańska, czyli być może z Sopotu i ona go pchała chyba w stronę powrotu do tego miasteczka jednak Feigerowa, do miejsca, gdzie mogła śpiewać, grać, spotykać się w salonach artystycznych z ludźmi z Leganckiego Towarzystwa, być może grać w kasynie również w Sopot i tak dalej. Także on uległ prawdopodobnie kolejny Pokora, który był zależny od pań, od swojej żony jeszcze, tak powiem, ten uległ z kolei w taką stronę, że się przeniósł i no, fabryka potem już nie funkcjonowała. Jeżeli były gdzieś w sprzedaży w Feigerowie jakieś lokalne wyroby, to na pewno nie miało to już żadnego związku, zwłaszcza, że po 1945 i tak by nastąpiło uspołecznienie, także, ale firma już nie istniała wtedy. A w Sopocie ona przetrwała? Nie, też nie. Do końca lat 20. podejrzewam, do 29. Ale tam już ona się głównie zajmowała rozprowadzaniem kilimów i dywanów. Tak, czyli przebranża też. Dywany też są potrzebne, ja wiem, ale Ja mam pytanie, jak dalekie były eksportowe zasięgi? nie wiadomo, właśnie tu ja wspomniałem o tym, że nie zachowały się żadne dokumenty na ten temat. Podejrzewam, że z uwagi na wielkość zakładu, dzisiaj zakład, który ma 300 pracowników, cokolwiek produkujący wcale nie jest taki mały. Więc wtedy tym bardziej to był duży zakład. Podejrzewam, że na pewno w grę wchodziła Rejencja Gdańska, być może chłonne rynki Królewca, Berlina, Torunia, Bydgoszczy. Nikt na ten temat nic nie wie. Wspomniałem z kolei, że były nazwy Petersburg, moskowskie, rosyjskie, więc podejrzewam, że mogły iść albo na rynek wtedy już kraju przywiślańskiego, czyli dawniejszego Królestwa Polskiego, czyli kongresówki, a być może dalej do tych się utraconych po drugim rozbiorze, czyli na Wileńszczyznę, może nawet do Rosji, skoro Petersburg, nie wiem. Ale te nazwy wskazują. Nazwy z kolei niemieckie i polskie wskazują, że Pokora mógł mieć ambicje eksportu swoich wyrobów do Cesarstwa Rosyjskiego, właśnie do kongresówki, być może do Galicji i na pewno do Poznańskiego. Myślę, że to mógł być taki zasięg, a na obrazkach, gdzie widać ten plac wewnątrz, jest właściwie wewnątrz fabryki, no są wozy, samochody nawet i tego jest dosyć dużo i są one duże, więc dystrybucja była oczywiście, to niekoniecznie były samochody czy tam wozy należące do samej firmy, ale kooperujące z nią, a co za tym idzie, no, ten eksport wewnętrzny i zewnętrzny myślę, że był dosyć znaczący. Legendy, które są u pani Osowickiej o tym, że Churchill się zapalał na widok tych cygar, są oczywiście fikcją, ponieważ Anglia i
Anglia i Holandia i Belgia wtedy były królestwem cygar, więc na ten rynek podejrzewam, że nie było szans żadnych wejść. Z uwagi na kolonie, które tamte państwa miały i sprowadzały sobie tytoń bezpośrednio i nie były zainteresowane taką konkurencją gdzieś ze wschodu Niemiec ówczesnych, ale myślę, że Europa środkowo-północna, nie cała oczywiście, ale różne wybrane miejsca, myślę, że tak. A historia okazałej willi pokorów, czy tam ta rodzina jakoś... Czy willa nie należała do pokorów jako takich? Willa została zbudowana przez, Anna Pokorówna, najmłodsza z rodziny, wyszła za Stanisława Tapera, o którym wspominałem. Anna Hallera też tam Tak, to tam jest ten dom. A z kolei ona była teściem doktora Fanglera, którego Państwo jeszcze może pamiętają. I doktor Fangler był z kolei ojcem pani Krystiany Kosińskiej, u której ja byłem. Tak w skrócie dużym. Także i Taper i Fangler byli lekarzami. Fangler, nie wiem czy nie Taper zaczął budowę domu, w każdym razie się zawsze mówiło dom doktora Fanglera i on tam jeszcze podobno przyjmował. No i był zdany z mieszkania na Hallera. Także to był jego dom. A dzisiaj ta jego prawnuczka mieszka już tylko na parterze, ponieważ jej córka mieszka w Gdańsku, ona mieszka sama, to jest duży dom, nie byłaby w stanie utrzymać i która sprzedała już piętro pierwsze i drugie i stref jeszcze. Taperowie mieszkali w tym domu na rogu Hallera i Sobieskiego. Tam był długi czas żłobek. A kobieca Taper przekazał to z jasno określonym celem, tam on ma służyć dobru wspólnemu. Nie na cele mieszkalne, tylko taki właśnie cel. Ale ja mam pytanie To przed tym, jak się idzie od strony Filharmonii, to jest ten dom i potem jest nadleśnictwo. Czyli to jest dom między nadleśnictwem a Filharmonią. Tam się dało dokopać do informacji, które mówiły o tym, że Pokora budował od podstaw tę fabrykę z tym całym zapleczem, czy przyjął tę nieruchomość i adaptował na cele. Nie ma żadnych informacji. Podejrzewam, że częściowo tak, bo jakieś budynki mogły tam być. Mi się nie chce wierzyć, że w tym miejscu nie było nic. Czy pan Marcin coś wie na ten temat może? Ogólnie Wejherowo kończyło się na ulicy w niebo wstąpienia i później już były pola, łąki i sądzę, że wybudował od podstaw, bo nawet stare mapy katastralne i te wszystkie dokumenty nie pokazują, że z imienia i nazwiska, że coś innego tam było, od razu się pojawia w katastrach w urzędzie powiatowym, że jest tam fabryk w różnych okresach różnie się nazywała. Tam z początku takich zdjęć nawet widać, że te zdjęcia robione od strony dzisiejszego przyjazdu, tam jest wieś, pola są. Więc prawdopodobne rzeczywiście, że on od podstaw Znowu, czy udało się Panu dokopać do informacji, komu po przeprowadzeniu fabryki do Sopotu tej nieruchomość następca przekazał? Nie wiem. Czy sprzedał? Podejrzewam, że mogło to zostać rozparcelowane bo na to kilka zostało skomunalizowany ten skomunalizowane po wojnie oczywiście. Wynika, że mógł przejść w ręce Niemców, a potem wiadomo, jaki był los. Podejrzewam i to co wiem, tam jest jakiś przekazów od starych Wejherowian, to, że to zostało rozparcelowane między kilka firm czy osoby prywatne i to była własność już niejednolita potem. A co było w tym miejscu potem, przyznam się szczerze, nawet nie wiem, no bo mnie interesowały te czasy pokory bardziej. W ogóle za czasów syna to był już upadek po prostu firmy, że oczywiście syn się tym nie interesował, nie miał serca, wydawał chyba dużo w związku z artystycznym hobby żony i tej Fridy. Ja mam jeszcze pytanie. Pan tutaj wspomniał, zresztą w tym śpiewniku było widoczne, że również Pokora produkował różne akcesoria potrzebne tam do obsługi tych papierosów i tak dalej. Czy zachowały się jakieś, no nie wiem,
z tamtego czasu rzeczy gdzieś tam w Nie piwnicach, spotkałem w się, domu, nie spotkałem się. czy Czy naklejki, pan- Tak, czy etykiety zachowały się? Zachowały się, ale pojawiają się od czasu do czasu na aukcjach, na różnych portalach aukcyjnych. Trafiło do Wejherowo pudełko po cygarach, Paweł Pokora Wejherowo. Są dostępne torebki na cygara, ale ceny, mówię, kosmiczne są, naprawdę. Lepiej palić fajki Biedronki niż kupować Ale samo czyli jednak pudełko. coś się zachowało. Ktoś tu posiada z tych Zachował zbieraczy. się Tak. jeszcze katalog produktów. Tak. Te fajki są oryginalne. Bardzo fajny ten katalog produktów, bo ma kupę zdjęć z całej, jeżeli to jest ten katalog, To jest ten katalog. bo jest cała ekipa, całe podzielone na schematy, jak się zaczyna od produktu, jak przywożą, robią, pakują i wysyłają. I fajne czarno-białe zdjęcia są na każdej stronie. No taki mini katalog to jest w tym śpiewniku też, nie oczywiście, ale to jest taki mniejszy już dla klientów, nie wiem czy indywidualnych, to może też, ale taki raczej... Jak to było pytanie o zasięgi, dokąd wysyłał, Tak. to właśnie na portalach aukcyjnych pojawiały się podziękowania wysyłane do pana Pokory z Serbii. Z Serbii, że dziękują za produkt, że fajny i proszą o dalszą współpracę. Produkt eksportowy. Czy musiały być dobrej jakości, skoro był popularny? Czy wtedy Serbia była niepodległa, czy jeszcze była w składzie Turcji? Ciekawe, nie pamiętam tego, załóżmy. Zależy z którego roku. Na pieczątce jest Serbia. Aha, to Więc już może jako prawdopodobnie państwo. sama o sobie już nie podlega. To już jako państwo z tego. A tu jeszcze warto dodać, że Niemcy byli strasznie zazdrośni o Pokorę i stworzyli drugą fabrykę cygar w Wejherowie, która mieściła się na ulicy Kopernika. Oczywiście tak podobnie jak w tym przypadku, że właściciel był też z Gdańska, miał swój sklep w Gdańsku i otwiera na ulicy Kopernika. Niemcy się cieszą, ale cieszą się tylko 3 czy 4 lata, bo się okazuje, że chyba lipny towar miał i wszyscy woleli fabrykę. Jako ciekawostka, reklama tej firmy pocztówkowa jest dla wszystkich Państwa dostępna w pracy szmudów trzebiatowskich spacerkiem po Wejherowie. Ona jest często mylona właśnie, że to Mylona z Pokora, Pokorą, jak się tak. człowiek wczyta, że A tam... przecież na rysunku nawet Tak. jest inny budynek, wszystko jest inne i nazwa inna i wszystko inne. Ale działała taka firma, tak. Na szczęście bez sukcesu. Na szczęście dla naszego bohatera. To jest muzeum, tak? Tak, tak, to jest nasze. To się już szykuje, I śpiewnik również, tak? Śpiewnik również jest nasz, także. Śpiewniki są w ogóle w naszych zbiorach na szczęście aż 2, czy tylko 2. Ten jako ciekawostka, ten, który jest kolejny, jak gdyby, którego nie przyniosłem, już jest mniej ciekawy, ponieważ z tyłu nie ma tego katalogu produktów. A tu jest jeszcze. Piękny, spożyteczny. Tak, to tak jak są czasami anegdoty o Żydach, że oni jakieś tam inne treści religijne albo nekrologiczne, a na końcu jest nazwa firmy i tak dalej też. Także tutaj Pokora zrobił to samo tutaj. Śpiewnik, a z drugiej strony kupujcie Państwo. Oczywiście nie zachęcamy do Nie zachęcam. palenia. Nie, ja też nie. No też ale to jakby samo tutaj sobie- tak były, to każdy by chętnie. Sam po sobie też wiem, spróbował. to jest wstrętny i bezpłatny nauk. Nie zachęcam Państwa oczywiście. Powiedziałeś, Piotrze, że nam opowiesz o swoim nałogu. ale- Nie, no nałogu nie, po prostu on istnieje. Szkoda, że na tym budynku nie ma żadnej tablicy informacyjnej. No I o właśnie. Pawle Pokorze i o To tej... prawda. Powinno być jakoś. Tak, I generalnie mało się o tym mówi. tak, jako taki... Ale jest wszystko do zrobienia. Jest wszystko do Czyli zrobienia. jest projekt. A to co? To jest pocztówka. To jest reklama. A ja rozdam Państwu chętnie tutaj jeszcze przy okazji, czy wszyscy Państwo mają wizytówki fabryki Pokory? Tak, tak. To są te małe. Proszę bardzo, dla Ciebie. Dziękujemy. Dzięki Piotrze. Jeszcze nie ma. Tutaj, jeżeli Państwo by chcieli, to są dostępne, można sobie zabrać wnętrza fabryki. O, to ja bym no ja jestem zainteresowana. One to są bardzo brzydkie kopie, ale no, mogą w jakimś sensie obrazować też
Te kopie są z takiej firmy. Te kopie są z tej właśnie niemieckiej publikacji jubileuszowej. Z okazji 25-lecia firmy. No tak istnieje. Ja mam takie pytanie, czy referat Pana gdzieś się ukaże? To znaczy on się ukaże, znaczy ja mogę go w tej panu przekazać. Ja zaraz o tym powiem, a tymczasem może wielkie brawa dla naszego